Bismillahirrahmanirrahim. Joker Collection by Ilham Saputra. Just for the best, just for the best, for the best. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man yasha'a bil wilayah. Aku memujiakan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memilih Ia dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. Wa khassasahu bihamli asrarihi wa jazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah. Menentukan Ia akan dia untuk membawa akan segala rahasianya, dan lagi Ia menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Jadi, urang nang dicetak oleh Allah Ta'ala sebagai waliullah itu menanggung rahasia ketuhanan. Urang-urang nang balajar ilmu kawalian dan seorang guru nang mursyid diberikan Allah Ta'ala, urang itu syekh tarbiyah, lalu muridnya nang mangaji itu diberikan Allah Ta'ala jua paham dalam ilmu ketuhanan, itu ngarannya ashabul asrar. Ini urang nang marti soal ketuhanan. Ada kala didapat ashabul asrar itu dengan mangaji, ada kalanya dengan bahadam. Nang paling banyak urang mendapat rahasia ketuhanan daripada ashabul asrar itu urang nang bahadam kepada waliullah. Almarhum Abah nang Sa'rani mendapat ilmu nang banyak bahadam lawan guru sidin Syekh Umar Hamdan, urang Mesir. Guru Sarwani Abdan bahadam sidin lawan Said Amin Qutbi. Guru Zaini bahadam lawan marina sidin lawan Guru Sarwani Abdan, mendapat rahasia ketuhanan. Ini cara urang nang handak jadi wali. Bahkan menurut si guru, belum lagi masanya keluar, si murid tadi dalam uzlah kada mau keluar, kecuali kena ada perintah dari guru, sebagaimana Syekh Seman Al-Madani. Beliau itu belum lagi keluar sehingga datang Hadrat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani menyuruh sidin keluar, hanyar sidin keluar. Masuknya ada petunjuk, keluarnya pun ada petunjuk. Itu cara kewalian. Lamun nang ilmu turut-turutan, masuknya kada beizin, keluarnya pun kada beizin. Lalu bahaluat. Kada lawas, imbahnya kaluar pada haluatannya, lalu tatawa sorongan aja. Ada bimurabbi, datang pulang kena jin marasuk, lalu panderan pina tapalujur. Nah, banyak urang nang bapingkun, bapingkun. Si gurunya nini ada baguru, muridnya umpat di situ, lalu barataan basahabat jin, king of jin. Kada baguruan lagi. Urang bahari teliti. Datu Kalampayan dah memimpin anak cucu sidin dikontrol saban hari dalam urusan batin. Ini gurunya pang di akhir zaman ada, tapi ada lagi banyak matian sudah. Wa ashkuruhu an manna alaina bil iman bima ja'at bil anbiya wal auliya min asrarihir rabbaniyah. Aku bersyukur kepada Allah, ujar Syekh Saman, Subhanahu wa Ta'ala, bahwa Ia mangurniai atas kami mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala waliullah daripada segala rahasia bangsa ketuhanan. Ini musti urangnya ini hati barasih, dianugerahi Allah Ta'ala rahasia katuhanan, itu ngarannya jazab ilahiyah. Jarang urang mun kada baguru mau dapat ilmu itu. Lamun kada baguru, kadanya nang jazab pang tu peneng nang banyak. Lalu pender sorongan, kaluar rumah kada lagi, dikira wali, sakalinya banyak utang. Kada pinandu di duit lagi sidin, jar lamun sadikit. Munnya banyak pinandu eh. Lahul malaku wa huwa fi zahri abihi suri. Dan aku memohonkan rahmat dan salamnya atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat, sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Allah Adam alaihi salam. Semua malaikat itu sujud diperintahkan oleh Allah kepada Nabi Allah Adam karena Nabi Allah Adam mengandung nurnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi Allah Adam dalam intikal nur itu badahulu, lalu semua malaikat sujud melainkan iblis nang kada mau. Nabi Allah Adam alaihissalam manakala melihat tulisan di pintu surga dan di tiang aras, la ilaha illallah, manakala Engkau ya Allah menjadiakan aku jadi Nabi Allah Adam, lalu aku angkat kepalaku, aku melihat tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Adam, itulah Muhammad akan zahir daripada zurat engkau, akramul awwalina wal akhirin, urang nang paling mulia. Lalu jar Nabi Allah Adam, mudahan sin aku tadapat. Tapi ternyata Nabi Allah Adam tadapat jua kepada Rasulullah ruh dan jasad pada malam Isra Mi'raj. Tadapat jua akhirnya sidin pinandu bujur, dan nabi-nabi nang 25 tadapat lawan Rasulullah ruh dan jasad. Ini daripada kemuliaan Allah maandak kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Jadi wali-wali Allah Ta'ala itu dijadiakan Allah Ta'ala, dizahirakan ke alam semesta ini supaya kita orang awam lebih mudah mengenal Allah lewat sidin. Kada gampang urang wali, tapi mun wali abah banyak aja pang. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in fi sabilin nuri, dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang sangat terang. Kemudian daripada itu maka telah datang dalam sebahagian asar, inda zikris solihin tatanazzalur rahmatur rahmanul ghaffar. Ketika dibaca hikayat keramat aulia Allah itu, turunlah beberapa rahmat dan dapat rahmat daripada Allah ya Ta'ala yang pengasih dan Allah Ta'ala yang Maha Pengampun. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam hari ini menurunkan rahmat yang luas kepada kita, dan Allah Ta'ala memberikan keampunan yang luas kepada kita, dimasukkannya kita sekalian dalam golongan hamba-hambanya yang takwa, hidup beriman, mati pun beriman sempurna, segala hajat husnul khatimah dan masuk surga bi ghairi hisab. Amin, Allahumma amin. Dan beberapa ulama-ulama yang besar umpat mangaji lawan Syekh Saman adalah seorang ulama yang besar, beliau tu menghimpun antara ilmu syariat, ilmu hakikat, dan wali kutub dalam negeri Madinatur Rasul, mempunyai kelebihan karomat yang besar. Jadi sidin itu setelah dapat ilmu kawalian dan dapat izin pulang untuk maajar. Ajaran Syekh Saman Madani kawa ditiru, asa ada gurunya nang malajari kawa dituruti, karena sidin sama mazhab Syafi'i, tauhid Asy'ariyah. Beliau kada maajarkan di dalam palajaran sidu, dalam palajarannya wahdatul wujud. Kada. Karena wahdatul wujud urang-urangnya nang kawa. Walaupun dilajari sidin, kebanyakan wahdatus syuhud inilah nang diambil oleh Datu Kalampayan. Kebanyakan ilmu Datu wahdatus syuhud, satu pandangan kepada Allah, bukan satu dalam keadaan. Karena wahdatul wujud tu urangnya melalui fana, Abdul Hamid Abulung itu kan, Syekh Siti Jenar. Lamun itu diterapakan, Urang nang kada kuat dalam syariat ini berbahaya kena. Pasti urang nang kuat bujur, kada sembarangan urang nang makam kaitu. Lalu diambil pertengahan. Semuaan walaupun dilajari jua aliran itu oleh Syekh Samman Madani, cuma kada diterapakan. Sebab urang nang aliran wahdatul wujud di dalam tulisan Datu Kalampayan itu, sidin maartiakan nang urang wahdatul wujud itu, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Itu tafsir umum bagi urang sufi bahari, bermula Allah Ta'ala menjadikan kamu dan barang nang kamu perbuat. Ini arti zahir aja. Ampun datu ada beda. Takdir dipakai sidin, "Allahu khaliqun wa anta kasibun." Nisbatun ila kasbiyah. Jadi kalau dibahasakan bahasa kita, bermula Allah Ta'ala menjadikan kamu dan kamu bausaha. Dipermodern lagi kepada bahasa Indonesia, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah Ta'ala hak cipta, kita hak pakai. Kada bisa dipakai lamun kada izin pencipta. Lalu pencipta pun memberiakan buku-buku cara pemakaiannya. Itu kan. Sidin maartiakan lalu lebih luas artinya. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu itu ketika masih kecilnya sampai besar hingga sampai kepada makom mursyid, selalu kasih sayang kepada sekalian orang menuntut ilmu, katuju lawan pondokan. Adapun murid Tuan Syekh Saman radhiyallahu anhu yang kedudukannya sebagai khalifah itu sangat banyak. Khalifah itu pengganti perguruan turun temurun dengan sanad muttasil sampai kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Batangga guru, guru, guru sampai kepada Rasulullah. Lamun langsung kepada Rasulullah itu ilmu dusta. Kada ada orang mengaji langsung aja murabi lawan Rasulullah. Babila badapat Nabi, bemimpi aja kada bisa. Mesti ada gurunya, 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 gurunya sebenarnya ilmu tarekat, kaitu kan ilmu jalan Nur Muhammad sampai kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ilmu fikih pun gurunya, gurunya sampai sanadnya Syafi'i sampai kepada Rasulullah. Itu mesti ada guru. Kada mau nang langsung bah baamal langsung kepada Rasulullah lagu nang handak tinggi, nang handak tinggi nang mulai di bawah langsung ke atas tu, itu ilmu silat. Orang silat tambahnya nang langsung pakambangannya langsung aja kau meluncat. Itu bubuhan asmara kopengho. Bubuhan ilmu silat. Lamun orang mengaji kada ada pang langsung ke situ. Dan kedudukan sebagai khalifah anak beliau sendiri bernama Syed Ahmad As-Saman, wafat tanggal 6 Sa'ban 1193 di kota Mesir. Ini saalkah lawan Imam Syafi'i. Cuma Imam Syafi'i di dalam, sidin di luar. Dan Syekh Siddiq bin Umar Khan Al-Madani, ini keturunan India. Dan Abdul Baqi bin Muhammad Saleh As-Su'abi Al-Ansori, murid sidin jua, dan Syed Muhammad bin Syed Husin Al-Jufri Al-Madani, dan Syekh Abdul Ghani bin Abu Bakar Al-Hindi. Ini orang Punjab, murid sidin jua. Dan yang keenam, Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari. Ini Datu Kalampayan. Dan Syekh Abdus Somad Al-Palembani, murid sidin jua, murid Syekh Saman, Syekh Abdus Somad Palembang, mengarang kitab Zadal Muttaqin. Meninggalnya sidin Abdus Somad Palembang ini kada di Palembang. Nya abah sidin jadi mufti di Kedah. Jadi meiringi abah masuk di Kedah dan maislamakan orang di Patani waktu perang Thailand. Gugur di medan perang. Kuburan sidin di Thailand. Tapi diziarahi orang, wahini banyak orang ziarah situ, kuburannya kada mau dikubahi, dikubahi runtuh. Dikubahi runtuh. Dan Syekh Abdul Wahab Bugis, ini murid sidin jua, dan Syekh Abdurrahman Misri Banten. Dan di antaranya lagi Syekh Yusuf Makkiyah, itu murid Syekh Saman jua, dikirim sidin ke Maroko dan wafat di situ. Dan orang Maroko diandak sidin ke Indonesia. Indonesia bagian timur, naik di Manado, itu Syekh Mahmud Al-Mansuari. Masuk murid sidin jua. Dan tamasuk jua nang maambil soal ketuhanan di Thailand itu Syekh Abdurrahman bin Abdul Mubin. Itu kuburan sidin itu di Patani. Tuha pada datu, datu datang ke Makkah umur 35 tahun, sidin sudah 70. Bulik baimbay datu sudah umur parak 100. Datu bulik maajar 5 tahun setelah datu hanyar sidin meninggal. Menurut riwayat umur sidin itu lebih 140. Dan Syekh Mahmud Al-Mansuari itu dikirim naik di Manado. Makanya di Manado banyak orang masalah Nur Muhammad tuh mengerti. Di Patani banyak mengerti itu ijazah Syekh Abdul Samad Palembang. Di Manado itu ijazah Mahmud Mansuari. Kuburan sidin di kota Manado. Di mukanya itu gereja. Ada masjid sidin. Waktu sidin bangun masjid itu, jar urang, guru ai, di sini amun urang baudu kena musim hujan itu dingin, ada lahar nang kawa ditampung. Kada usah cari lahar, cin, tabuk aja sini. Tunjuk sidin ditabuk sampai ka wahini banyunya tu ladar. Jadi bila urang baudu subuh banyu di situ. Dan antara kitab-kitab karangan Tuan Syekh Muhammad Samman radhiyallahu anhu, An-Nafahatul Ilahiyah fi Kaifiyati Suluki Thariqatil Muhammadiyah. Ini lawan Guru Zaini ada kitabnya, salinan tangan. An-Nafahatul Ilahiyah fi Kaifiyati Suluki Thariqatil Muhammadiyah, Ilwanul Jilwat fi Sya'nil Khalwat, Kasyful Asrar fima yata'allaqu bi Ismul Qahar, Al-Futuhatul Ilahiyah fi Tawajjuhatir Ruhaniyah lil Hadratil Muhammadiyah. Ini jalan cara suluk. Banyak karangan-karangan datu itu Syekh Saman disalin oleh Datu Kalampayan. Cuma nang aslinya bahasan itu sulit karena bahasa nang ditulis oleh Syekh Saman tu bahasa Arab nang gharib, nang jarang dipakai urang tu nah. Maka ilmu bahasa ni kan ngalih. Ilmu bahasa lamunnya tasalah, salah arti. Makanya Syekh Saman tu bahasa nang gharib-gharib itu Datu Kalampayan badabit. Ini bahasa Banjarnya, ini bahasa Jawanya, ini bahasa Bugisnya, ini bahasa Maduranya. Sidin Datu Kalampayan tu bahasa Bugis asli. Kawa membahasakan bahasa Jawa, bahasa, makanya di dalam Sabila tu karangan sidin kan banyak bahasa campuran. Nang dasar tu bahasa Banjar, itu bahasa bahari. Dan setengah daripada karamat Tuan Syekh Saman radhiyallahu anhu yang dihabarkan oleh seorang laki-laki yang solih lagi zahid, Maulana Syekh Idris, ketika aku hendak berlayar ke negeri Swiss untuk pergi ke Baitullahil Haram dan ziarah ke kubur Rasul sallallahu alaihi wasallam melalui laut, tiba-tiba kapalku terdampar di atas karang hampir pecah. Maka aku serulah, "Ya Saman, ya Saman," tiga kali. Maka dengan berkat Tuan Syekh Saman, turunlah kapalku dari atas karang. Padahal tiada seseorang pun yang mengetahui demikian itu. Maka aku mengucap alhamdulillah. Setelah aku datang ke negeri Madinatul Rasul, maka aku duduk di langgar Tuan Syekh Saman beberapa lama. Kemudian ketika aku hendak ke Makkatul Musyarrafah, aku menghadap Tuan Syekh Saman, lalu aku habarkan akan dia, "Hai tuanku, dalam negeriku ada seorang raja yang sangat zolim, lagi suka memaksa mengambil harta orang. Apa jua asma Allah yang dapat menolakkan daripada kezaliman itu?" Maka jawab Tuan Syekh Saman, "Sebutlah olehmu namaku tiga kali." Jadi jar nang si datang tadi, "Napa guru amalan supaya terlepas daripada kezaliman asma Allah?" "Sebutlah namaku tiga kali." Sampai tiga kali berturut-turut si nang murid tadi, ingat kalu jar sidin nyawa sampai kiau unda. Oh, anyar nang murid tadi, "Inggih guru ai, waktu kapal ulun handak tadampar, ulun bakiau pian, batawassul lawan pian." Ada suatu cerita, urang ni batawassul lawan nang kada batawassul. Tabalujur perahu pecah, nang batawassul ini batawassul lawan guru, kiau guru, selamat ke tabing. Nang kada batawassul larut, sampai ke surban-surban larut. Datang lawan tuan guru, "Guru, ulun langsung ka Tuhan aja. Kada batawasul-tawasulan lagi. Mbah napa larut pang ulun. Jar nang si murid larut bujur. Ujar nang sikung ulun batawasul lawan pian, alhamdulillah selamat. Nah, nyawa kada paham ilmunya, jar sidin. Nyawa bakiau Allah Ta'ala, nyawa tahu aja ada Allah, bukan kenal. Nah, itu buat urang bahari. Ada si nang batawasul nya kada kenal jua lawan Tuhan. Bakiau unda, unda patuh lawas dah Allah Ta'ala. Sebelum nyawa ada, unda sudah ada. Jadi mbah nang lain, mbah nang baik, batawasul kepada seorang aulia Allah sama dengannya tetap kepada Allah. Jadi, ya Allah, dengan berkat Syekh Seman, boleh aja batawasul. Ibu-ibu handak berdoa, ya Allah, dengan berkat Syekh Seman, mudahan laki ulun maasi, jangan kawin lagi, tambahi aja, boleh aja. Mudahan di rumah aja, nang kaya tiang masigit. Kaya tiang masigit, dikabulakan Tuhan. Kaya tiang masigit, dirumpak sepeda motor, lalu batis pengkor di rumah aja yang kaya tiang masigit. Han, napang nang bini batawasul, mudahan lakiku jangan kaya tiang masigit. Lalu kada kawa mana lagi. Dan setengah daripada karamat Tuan Syekh Saman adalah dihabarkan oleh Muhammad Saleh As-Su'abi Al-Madani pada ketika Musyarrafah, istriku hendak beranak dengan sangat susahnya dan hatiku sangat takut. Kemudian setelah habis ikhtiar, maka aku baca Fatihah. Kan lawan Tuhan ya, kalau dulu kan ya lawan Syekh Saman. Aku hadiahkan kepada Tuan Syekh Saman. Kemudian aku baca tawasulnya hingga sampai waj'al lana min kulli dhiqin farajan wa kullu hammin wa bala'in makhraja. Setelah aku hendak membaca sambungannya, tiba-tiba aku melihat Tuan Syekh Saman hadir di hadapanku dan berkata kepadaku, ulangi olehmu beberapa kali. Maka aku ulangi, beranaklah jin istriku dengan selamat dengan berkat Tuan Syekh Saman. An itu urang bahari tu bacaan pilusur, jar arwah Abah nang Sarani kada ngalih, arwah Suemer sin bari, bila sin bari pilusur tu korek api dan bis pusing sidin. Sinyo keluar, dasar bujuran keluar. Bana pakai bacaannya, bungkalang, bungkaling, jar sidin, tampurung babulu-bulu. Ya, tampurung tu babulu kalo, tahalang, tapaling, tuju ruang dahulu, barkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amun nya kada kawa menuju pangkai, nah baoperasi aja bini nyawa. Imbah tuju luang dahulu. Itu urang bahari keyakinan nang kuat. Aku betakun lawan tuha-tuha, kaya apa? Ujar sin bacaan tu menggiring aja, keyakinan itiqad nang jazam, tawassul itu seakan-akan nang ditawassul itu di hadapan kita. Jadi nang jazam bujur tu urang bahari, lamun kita ni sakadar ilmunya, amalnya pun kita ni kurang. Mudah-mudahan dengan berkat kita membaca manaqib Syekh Saman Al-Madani, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya yang banyak, dijadikan Allah Ta'ala negeri kita negeri yang aman, negeri yang damai, negeri yang makmur, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, dan mudah-mudahan kita sekalian dimasukkan Allah Ta'ala dalam golongan hamba-hambanya yang takwa, mendapat syafaatnya Rasulullah dan mendapat keramat waliullah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Salah dan hilapnya ampun dan maaf. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Joker Collection by Ilham Saputra. Just for the best, just for the best, just for the best.